Aso Lulu manuia lo tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i Samoa o se mai ai lau faafofoga. O le poloketi o mailei o mea i tuaaloa sa faatino ma fesoasoani pe tali atu ai foi le Malo i le atunuu i atugaluga sa tuuina atu e le Malo i le tausaga 2024 ma le 2025 i le faaleagaina ai lea o mea totō. Na aumaia ai e le Malo ma nisi o faalapotopotoga o latou faipaaga ia mailei ma tufatufaina atu i afioaga sa tele lona manaomia. Peitai o le vaiaso nei lea faatoa faalauiloa ai ia le aotelega o taumafaiga ma suesuega sa faatino i leia foi poloketi. Na galulue faatasi ai le Ofisa o Faatoaga ma Faigafaiva faapea foi ma le Faalapotopotoga o Suesuega Faasaienisi a Samoa le SROS. E nai faamaumauga na tuuina atu i le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva na oo atu ai i le 60% le aofai o faatoaga na faaleagaina e metuaalo aivao ma sa aafia ai ma le tamaoaiga o le atunuu i le itu tau fua o faaeleeleaga. O le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva o le SROS sa galulue faatasi ma faapaaga ma le Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga a le Malo o Niu Sila, le DFAT, e tauala mai i le polokalame o le Market Development Facility. O i latou ia sa taulamua i le faatinoga ma le faatupega o lenei galuega i totonu o nuu ma afioaga e 12 lea sa filifilia e le polokalame. Na agai le polokalame lenei i le iloiloina ma le suesueina o le aoga ma le lelei atoatoa o metotia po o le trapping system lea sa filifilia e pueina ai ia meituaalo aivao i totonu o nuu ma alaalafaga i itumalo filifilia. Ma o se taumafaiga a le Malo e tali atu ai i le mamalu o le atunuu o lo o feagai pea ma lea faafitauli. Ua agai atu Samoa i le faaaogaina o auala faaonaponei po o faiga e faaaogaina ai auala faatekonolosi i le telefoni e faia ai faatau ma totogiina ai pili e aunoa ma le faaaogaina o seleni e teuina mai ato ma uiina i lima e pei ona masani ai lo tatou atunuu. O ia faiga ua taua o le Pack Wallet ma le Tic Tac Card, o ni faiga fou lea ua amata ona faalauiloa mai i lo tatou atunuu. Ua faalauiloaina foi e mafai ona faaaogaina lau telefoni feaveai e teuina ai au tupe agai i au teugatupe. Ma ua faataoto ai le 9 masina e faamasani ai o tatou tagata i ia auala fou. Na maua uma taui seleni mo le au siisii uma e le gata o atunuu na faatasi mai, ae faapena foi le au a Samoa i taaloga faava-o-Malo lipo o le lalolagi lea na talimalo ai lo tatou atunuu ma le tatou asosi siisii ua mea mamafa. O le tālā Ausetalia sa faaaogaina e faatupeina ai faailoga ese mai i le 106,000 tālā sa faaagaga e faatupeina ai faailoga faapitoa mo le au faatu matatia ma i latou uma na mataina le faatinoga o le taaloga i lenei taamilosaga. O le au atoa Samoa e 40,000 tālā Ausetalia nō latou maua, ese mai i le 10,000 tālā Ausetalia na faamanuiaina ai le tamaitai ia Seine Stowers i le maoae o lana taumafaiga i lenei taamilosaga. 3,000 tālā Ausetalia na maua e le alii o Sanele Mao, ma le 5,000 tālā Ausetalia mo le alii o John Duffy. Ae o le 40,000 tālā Ausetalia na maua e le au uma a Samoa, saunoa le faiaoga ia Tuaupepe Asiata Jerry Wowok, na vaevae tutusa uma atu le au atoa uma le atunuu atoa ai ma faiaoga. Ua amata toe taliu atu i o latou atunuu au na faatasi mai i le taamilosaga i le vaiaso ua mavae, a ua maea ona o latou faalauiloa le maoae ma le maualuga o le tulaga o le taligamalo o lo tatou atunuu, ma ua faitauina ai le laina tutusa ma isi atunuu tetele o le lalolagi sa talimalo muamua. Ae o se avanoa na toe faamanatu e le Afioga i le Peresetene o le ausiisii a le atunuu, o lo o tuitui atu pea i le Malo mo ni taui seleni mo alo ma fanau a le atunuu sa maupine i taaloga a le Pasefika lea ua mavae. O le vaiaso nei na valaau ai le Faamasinoga i le mataupu o lo o tagi ai le Taitai o le atunuu, atoa ai ma le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Aoga, e faasaga i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Tuilaepa Lupesoliai Doctor Sailele Malielegaoi, i tuuaiga o upu faalumaluma ua faaleagaina ai le tamaliiaga o se tagata. E fa moliaga ua tuuina atu e le itu a leoleo ma o lo o teena uma e le Taitai o le HRPP ia tuuaiga. Peitai ua tuueseeseina nei e le Faamasinoga ia tagi e lua, e eseese taimi o le a suesueina ai i aso ma taimi o le a faatulagaina mai. O tala fou ia, manuia tele lenei aso lo tatou atunuu, faasoifua ia.